fajjava kayasi yengida nande uvida nande karumbanu pano mushib musakanda vanande pambu musakanda vanande karigi koiramde mattam sige nushib pakan hai nungshi jiroyen bi jimbal duna hai kiba wahai kaya nungshi na togi manglan namada Aishe aini kauri Nangna labna like rasu Eigi Nungshiba budi mirai Tera mastana Yaar mera deewana Manipuri sehna Why you always in the mood? Fuck around like you brand new I ain't tryna tell you what to do But try to play it cool Hey, I ain't playing my rules You thakra lakda aina nungairamgani khanbra Do adumai hainu ba aibu yu thakpa do haino ba aina nahanwai nang hek ubaga kari khanki khangbra kari khaliba ahanba nangbu uba numita khanjaki aina imagi mamo No sé qué estás pensando, llevo tiempo intentándolo.